Хараҕа сэбирдэх ыһылла аймалҕан сүрэхпэр ыытылла Күн муһуннуу Күһүҥҥү былыта Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарбыт Күндээдэм нэһилиэгин олохтоохторо. 2021 сыл биһиги нэһилиэкпититтэн төрүттээх сүдү дьоннорбут үбүлүөйдээх дааталарынан тосхойдо. Бу дьоннортон биирдэстэрэ Күндээдэлэр күтүөппүт, поэт, прозаик, этнограф, чинчийээччи, учуутал, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, норуоттар икки ардыларынааҕы суруйааччылар сойуустарын чилиэнэ Ахмед Андреевич Дмитриев буолар. Ахмед Андреевич 1951 сыллаахха Мэгэдьэк нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. Оттон оҕо сааһа, эдэр эмньик сыллара, үлэ, үөрүү, олох дьолун билбит кэмнэрэ Ньимискэннээх эбэ хотун Ньурбачаан нэһилиэгэ буолар. Ахмед Андреевич 1958 сыллаахха нулевой кылааска оскуолаҕа үөрэнэ киирэр. Бу үөрэнэ сылдьар кэмнэригэр Ахмед Андреевич хайдах оҕо этэй диэн ыйыттахха, Ахмед Андреевич туһунан биир да кусаҕан тылы кини үөрэ, үөрэп, бииргэ үөрэммиттэрэ, үөрэппит учууталлара даҕаны билбэттэр уонна эппэттэр. Кини ол курдук сэмэй, көрсүө, үөрэҕэр кыһаллымтыа оҕо эбитэ үһү. Арай биири бэлиэтииллэр, ол Ахмед Андреевич тула хаһан баҕарар куруук кыра да киниттэн бэйэтиттэн балыс даҕаны бэйэтин да саастыы оҕолоро бары бииргэ түмсэн буолаллар эбитэ үһү. Ол курдук бу Ахмед Андреевич тэрийбит штаба Олимпия диэн ааттанан хараабыл моссуоннаах дьардьамата бэрт хойукка дылы турбута диэн ахтан ааһаллар. Ахмед Андреевич бу Ньурбачаан оскуолатын бүтэрэн баран, 1969 сыллаахха Ньурба оскуолатын бүтэрэр уонна Чаппанда, Дьаархан оскуолаларыгар тренеринэн үлэлиир. Таарыйа диэн эттэххэ, кини Ньурбаҕа тэриллибит оҕо спортивнай оскуолатын бастакы бүтэрээччилэриттэн биирдэстэрэ буолар. Онтон 1971 сыл Бүлүүтээҕи педучилищеҕа үөрэнэ киирэр. Манна үөрэнэ сылдьан училище юбилейыгар анаммыт күрэхтэһиигэ прозаҕа бастакы, поэзияҕа иккис миэстэни ылаттыыр. 1975 сыл үөрэҕин бүтэрэн Ньурбачаан оскуолатыгар үлэлии кэлэр. Кини ийэтигэр бииргэ төрөөбүттэр балтынаан иккиэлэр. Сүрдээх истиҥ сыһыаннаах убай быһыытынан балта сыаналыыр. Оттон ийэтин, ийэтигэр махталын, иэһин төлөөбүтүн туһунан, бу хайдах ийэтин көрбүтүн-харайбытын туһунан нэһилиэгин дьонноро ньурбачааттар махтанан истиҥник саныыллар. Мин убайбынаан Дмитриев Ахмед Андреевичтыын ийэбитигэр иккиэбит, оттон аҕабытынан буоллаҕына түөппүт. Улахан эдьиийбит нуучча тылын учуутала этэ билигин пенсияҕа олорор. Бырааппыт юрист үөрэхтээх эмиэ пенсияҕа олорор. Мин убайбынаан наһаа иллээхтик улааппыппыт. Убайым хоһоон суруйарга аһара талааннаах этэ, мин суруйа сатыыр этим даҕаны кини курдук сатаан суруйбат этим. Ийэтин саамай тапталлаах уола этэ, ийэтинээн аһара эйэлээх этилэр, наһаа истигэн, көрсүө сэмэй оҕо этэ. Уонна талааннаах буолан дьэ дьоннорун барытын үйэтитэн кинигэ таһааран аймахтара наһаа махтаналлар уонна уонна махтаналлар бастаан Бүлүү педучилищетын бүтэрэн кэлэн баран Дьаархан Дьаархаҥҥа үлэлээбит оскуолатын үлэһиттэрэ уонна оҕолор Лидия Тогуллахова ол саҕана комсомольскай секретарь этэ. Иван Лукич семьятын кытары ыалга дьуккаах олорбуттара бэрт эйэлээхтик Аня сүрдээх эйэҕэс хаһаайка этэ Уонна кини иккис саамай сөбүлүүр идэтэ тустуу этэ, тустуу диэн баран муннукка ытаабыта. Оҕолору тустууга эрчийэн, дьаархан оҕолорун эрчийэн кинилэр тапталларын ылбыта. Республикаҕа биллэр тустууктар тахсыбыттара. Кинини Дмитрий Коркин улаханнык сэргээн көрсүөн баҕарбыта да сатаан көрсүбэтэхтэрэ. Уонна кини суруйар наһаа дьоҕурдаах историяны эмиэ сөбүлүүр. Аҕата кинини историк оҥоруон баҕарар этэ. Биһиги доктор исторических наук Алексеев Егор Егорович диэн чугас аймахпыт эмиэ сүрдээҕин быраатын сэргиир этэ. Ол убайбыт оттон билигин бу олоххо суох эмиэ элбэх элбэх үлэни хаалларан барбыта, сүрдээх үлэһит уонна сахатын норуотун сүрдээҕин көмүскээн баран бараахтаабыта. Ахмед убайым билигин Күндээдэҕэ кэргэнин Надежда Петровна Дмитриева дойдутугар олороллор. Манна бу Күндээдэҕэ 10 оҕолонон, оҕолоро бары үөрэхтэнэн, үлэһит ыал буолан олороллор. Киһи үөрүөх курдук Күндээдэҕэ үс ыал, үс ыал баар уонна Дьокуускайга бааллар. Нам киниитэ буолбут Сардаанабыт партизаҥҥа олорон олорон ИП-лаах. Онтон кыра кыыспыт Сахаайа саха тылын ЯГУ-ну бүтэрэн, СВФУ-ну бүтэрэн баран билигин салгыы эмиэ үөрэнэр, аны икки сыл уонна иккис үрдүк үөрэҕэ логопед үөрэҕэ билигин онно детсадка оҕолору логопедынан үлэлээн саҥарарга үөрэтэр. Күндээдэлэр бу сеттон сааһынан сибээстээн видео усталларыгар улаханнык махтанабын. Мин улаханнык махтанабын детсад үлэһиттэригэр. Убайдаах саҥаспар убайдаах саҥаспын бу кэлэн иһэр кырдьаҕастар күннэринэн эҕэрдэлиибин уонна өйдөһөн-өйөһөн өссө да уһуннук олороллоругар баҕарабын. Рафаэль Баҕатаайыскай, Леонид Попов, Савва Тарасов уонна да атыттар курдук биллиилээх поэттартан алгыс ылан айар үлэҕэ кынаттанар. Ахмед Андреевич аҥардас поэт, прозаик эрэ буолбакка, кини өссө тренер быһыытынан биллэн барар. Ол курдук, Ньурбачаан аҕыс кылаастаах оскуолатыгар аҥардас бу Ньурбачаан кыра нэһилиэгиттэн 24 республика чемпионнарын, призердарын иитэн таһаарбыта буолар. Махталлаах үөрэнээччилэрэ 2003 сылтан бу учууталларын аатынан стипендия олохтообуттара. Бу Эрчим лааҕыр туһунан билигин Ахмед Андреевич иитиллээччилэрэ, үөрэнээччилэрэ ахтыыларын истиэҕиҥ. Убаастабыллаах Дмитриев Ахмед Андреевич эйигин 70 сааскынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Дьоҥҥор, оҕолоргор дьолу-соргуну баҕарабын. Ахмед Андреевич 76 сыллаахха Ньурбачааҥҥа Эрчим спорт кулуубу аспыта. Ол кини үлэлиэҕиттэн биһиги эрчиллиигэ тохтообокко эрчиллэ сылдьыбыппыт. Ол курдук бырааттыы оҕолортон элбэх оҕо сылдьыбыта. Уопсайа сүүстэн тахса оҕо Эрчим оскуолатыгар эрчиллибитэ. Ньурбачаан ол саҕана оҕолоро эрчиллэн күөстүү Ньурба оргуйан олорбута. Так онтон ол бырааттыы оҕолортон Угапьевтар, Андреевтар уонна Ивановтар дьиэ кэргэттэрин оҕолоро элбэх оҕо сылдьыбыта. Инньэ гынан Эрчим оскуолата так сарсыарда сарсыарда алта аҥаар чаастан зарядкаттан саҕаланар этэ эрчиллиибит. Инньэ гынан ол эрчиллиигэ элбэх оҕо кэлэн зарядкаттан саҕалаан эрчиллии бара турара. Уонна Биһиги тустар сирбит аата кыра хоско Зурхана диэн ааттаах этэ. Онно ытык маһы аннынан ааһарбыт. Ону барытын ити Ахмед Андреевич бэйэтин туоҕунан барытын оҥотторбута. Онно уопсайынан киниэхэ эрчиллэр олус интэриэһинэй этэ. Ону мин туохха Красноярскай куоракка үөрэххэ барарбар Ахмед Андреевич миигин ээр-сэмээр сылдьан үөрэххэ бараҕын дуо диэн ыйыппыта. Хаста даҕаны аадьуо сылдьан ыйытар этэ, ону кэлин толкуйдаан бараммын кырдьык физкультурнайга баран көрбүт киһи дуу диэммин эмиэ толкуйдаабыт кини эппитин кэннэ физкультурнайга барбытым. Ол сылдьан физкультурнайга киирбитим уонна ол үөрэнэр кэмнэрбэр тустаталаабытым. Улахан аатырбыт тустууктары кытта тэҥҥэ доҕордоһон, табаарыстаһан, элбэх табаарыстардарммытым. Онно тустар кэмнэрбэр төрдүн аҕыс биэн сэттэ 62 киилэлэргэ тустуталаабытым. Онон баран оттон маастар буолуохпун улахан тыраамбаламмын тохтообутум. Ол кэнниттэн үөрэхпин бүтэрэн кэлээт эмиэ тренерим тренербин ити тренердии үлэтин көрөммүн алдьархай кини курдук үлэлиэхпин баҕарар этим. Ол иһин Чаппандаҕа Ол миэстэ таҕыста диэбиттэрэ онно кэлэн үлэлээн киирэн барбытым. Инньэ гынаммын үлэлии сылдьаммын Ахмед Андреевка син биир Ньурбачааҥҥа олорор эрдэҕинэ кэлэммин киниттэн сүбэ-ама ылар этим. Хас күрэхтэһии буолаары гыннаҕына Ахмед Андреевка дьиэтигэр тиийэммин киниттэн сүбэ-соргу ылар этим. Онно дьэ кини барытын эрдэ прогноз оҥортуур этэ. Эн биир эн эһиги оскуола Чаппанда оскуолата кыайар диэн эрдэ билэр этэ. Ону мин эрчиллиигэ оҕолорбун эмиэ көтүппэккэбин хас күнүн аайы оҕолору эрчийэр этим. Манна бэйэм били тустууга тренердиир эрдэхпинэ. Онтум алдьархай кырдьык туһалыыр эбит этэ. Мин ити кэлин толкуйдуурбунан эрчиллиини көтүппэккэ наар күрэхтэһиилэргэ оҕолору кытыннардахха оҕо эбиллэрин онно билбитим. Инньэ гынаммын Ахмед Андреевич курдук үлэлиэхпин баҕарбыппын иһин толордум, толорбутум. Инньэ гынан бу миэхэ эрчиллибит Чаппанда оҕолоро билигин маастар хас да оҕо баар, так үс маастар баар уонна Буоннайга, Хапсаҕайга. тустар оҕолор эмиэ бааллар. Так онтон мин хаамай туоҕум диэн билигин физкультура учууталабын, билигин даҕаны үлэлии-хамсыы сылдьабын. Ахмед Андреевич курдук тренергэ эрчиллиибиттэн алдьархай хайыыбын, Ахмед Андреевы алдьархай убаастыыбын. Кини курдук тренердэр бааллара буоллар диэн эмиэ күүтэ сатыыбын даҕаны Ахмед Андреевич курдук тренер пока көстө илик. Тоҕо диэтэхпинэ, кини Дмитрий Петрович Коркин курдук эрчийбит эбит диэн эмиэ кэлин эмиэ ити тренердии сылдьаммын оннук оннук хайыыр этим, оннук эрчийбит эбит диэн санааҕа кэлэр кэлбитим. Ону манна Чаппандаҕа сэттэ сыл тэриннэрдээбитим. Онтон билигин физрук буоламмын тустууну оттон иһин иһин биир күрэхтэһии буоллаҕына көх-нэм буолан тренердэргэ көмөлөһөбүн. Оннук маннык эрчийэҕит, оҕолоргутун маннык гыныҥ диэммин эмиэ сүбэ-ама буолабын. Так кини Ахмед Андреевич уопсайынан Ньурбачааҥҥа үчүгэй туоҕа хаалларбыта диэн бэйэм санаабар этэбин. Кини суолу-ииһи хаалларбыта үчүгэй диэммин этэбин. Так уоннаттан аатырбыт тустуугу бары билэр буолуохтаахпыт. Константинов Вячеслав Константиновы кини оттон Саха сиригэр хаста да чөмпүйүөннээн аатырбыт тустууктары, хапсаайдьыттары эмиэ кыайталаабыт бөҕөс буолар. Так Ахмед Андреевич кинини эрдэ ыһылла оҕо эрдэҕинэ этэр этэ, маастар буолуоҕа диэбитэ. Онто кырдьык маастар буолбута. Инньэ гынан бу баҕарыам этэ өссө төгүл Ахмед Андреевич дьоллоох-соргулаах буол, кытаанах доруобуйаны. Нуроболорум, мин Андрей Виктор Петрович диэммин. Ньурбачаан дэриэбинэтин элбэх оҕолоох Андреевтар дьиэ кэргэннэрэ төрөөбүтүм. Биһи дьиэ кэргэн барыта уолаттар этибит оҕолор. Сэттэ уол. Инньэ гынан оттон убайдарым бары оҕо тустуунан дьарыктаналлар этэ. Мин эмиэ оттон оҕо курдук эмиэ убайдарбын батыһан тустуук буолуохпун наһаа баҕарар этим. Ол курдук ити төрдүс кылааска тахсан бараммын тустууга сылдьан киирэн барбытым. Тренербит Ахмед Андреевич үрдээх ирдэбиллээх уонна да оҕолору кытта уопсай тыл үрдээн булар этэ. Урукку кэм оҕолоруттан бары уолаттар элбэх оҕо тустууга сылдьар этэ. Ол иһин өйдүүбүн ити даалбытыгар даже хороҕор баппат буолааччыбын. Сменаннан кытта дьарыктанарбытын өйдүүбүн. Мин буоллаҕына бу урукку оҕо сылдьан тустубут грамоталарбын, дипломнарбын батын мунньа сылдьабын, ону бу урукку историянан көрдөххө 1975 сыллаахха бу бастакы күрэхтэһиим быһыылаах арааһа дэриэбинэ күрэхтэһиитигэр иккис миэстэ буолбуппун. Бу уруккуну санаан кэллэххэ оттон аҥаардас бу бэйэбит Ньурбачаан дэриэбинэтигэр күрэхтэһиитигэр миэстэлэһэр буоллахха, уже оройуоҥҥа киирдэххинэ бастакы или иккис миэстэ буоларын буолаҕын ол чуолкай этэ. Эйиэхэ бу биһи дэриэбинэбит иһигэр аҥаардас конкуренцияланар улахан этэ. Биирдэ өйдүүрбүнэн Ньурбаҕа оройуон чемпионатыгар Ньурбачааттан сэттэ ыйааһыҥҥа барытын кыайбыппыт. Оннук таһырыылаахтык үлэлиир эбит этэ Ахмед Андреевич. Дэлэҕэ этиэхтэрэ да оттон истээччибит бу Ньурбачаан оҕолоро наһаа күүстээхтэр. Ньурбачаан соботун сиэннэр бу оҕолор күүстээхтэр үлүһүн кыайаллар диир этэ. Дьэ оннук буолбатах бу олох систематическай олох көтүппэккэ оҕолору дьарыктаан уонна ирдэбиллээх буолан бу ситиһиилэр кэлбиттэрэ. Уонна бу сайыҥҥы өттүгэр Ахмед Андреевич спортивно-трудовой лааҕыр тэрийбитэ. Ньурбачаантан чугас Чэкэ сыырыгар. Ол оннуттан аҥардас тустуунан эрэ буолбакка, оттон үлэннэн эмиэ үлэлиир этибит, бары оҕолор от оттуур этибит. Сарсыарда эрдэ туран дьэ горно тыаһынан эрдэ ойон туран построение, онтон зарядка аһаан баран бары күргүөмүнэн дьэ оттуу барар этибит. Уонна оттон оттоон бүтэн барантан наһаа уһун үллэппэт этилэр. Оттон оҕолор быһыытынан биримилэх быһылаах этибит. Ол кэнтэн дьэ кэлэммит аһаан сиэн баран эмиэ дьарыктанан киирэн барар этибит. Ол иһин бу эргиччи кыһыннары-сайыннары оҕолор бары дьарыктана сылдьар буоллахпыт. Инньэ гынан мин саныахпар бары көрдөрүүбүт үчүгэй буолааччы. Онтон сотору кэминэн уже улахан уолаттар республика бараннар бастыыр буолбуттара. Дьэ онно ити иранецтэр курдук титул иҥэттиир буолбута тренербит. Холобура, оройуон чемпиона буоллахха Мохсоҕол диэн буолаҕын, призер буоллахха буоллаҕа, онтон кыайдахына Мохсоҕол, онтон Кыырт Мохсоҕол, онтон республиканы кыайдахха Хомпоруун Хотой диэнтэн ити курдук сүрдээх инник стимуллар баар буолааччылар. Уонна ити дьарыктанар кэммитигэр бу оҕолор үөрэхтэрин мэһэйдэтэллэр игин диэн боппуруоста тура сылдьыбыттара. Ол иһин ити Ахмед Андреевич эбии оскуола кэнтэн биһитини дьиэтээҕи үлэбитин толорорбутун продленка диэн арыйбыта. Оннуттан оҕолор оскуола кэнниттэн уруокпутун толорор этибит. Эбэһээтинэ дьиэтээҕи үлэбитин барытын оҥорорбутун ирдиир этэ. Ол кэнниттэн дьэ эмиэ дьарык саҕаланар этэ. Уонна оттон сарсыарда аайы алта чааска тураммыт дьэ кулуупка кулууп залыгар тиийэммит эбэһээт зарядкалыырбытын ирдээччи. Үрдээх устуругай уонна бэйэтин эппит уонна туруорбут сыалын эбэһээт ирдээччи. Ону туран дьэ күрэхтэһии дьарыкка хойутуур олоху билээбэт буолааччы ынырык требовательнай. Мин биир бириэмэҕэ дьарыкка хойутаан хаста да хойутааммын быһалаах этэ. Тустууттан үүрэн турардаах. Онуоттан аҕам элбэх уола тустуунан дьарыгырар буолан, бэйэтэ тустуунан интэриэһиргиир буолан, бу Ахмед Андреевичтыын кэпсэтэн, ол кэнтэн биирдэ иккистээн дьарыкка кэлбиппин өйдүүбүн. Оннук устуругай буолааччы кини. Ан хайдах даҕаны тустуук буол, төһө да үчүгэйдик туһун, туохха бэрээдэги кэһэр буоллаххына, кини хаһан баҕар бу дьарыктан тохтотон тохтотон кэбиһэр идэлээх этэ. Ирдэбиллээх тренер диэн этиэхпин баҕарабын. Уоннаттан ити өйдүүрбүнэн ол аҥаардас тустуура буолбакка велопробег диэн оҥорбута биирдэ, ону өйдүүбүн. Олох ити эмиэ кыра кылааска сылдьаммын билисипиэтинэн барыппыт элбэх баа буолан. Билисипиэтинэн арааһа дьаархаҥҥа тиийдибит быһылаата уонна дьэ төптөрү өрүс кытыытынан иһин ойуур быыһынан иһин билсибиппитин сүгэ-сүгэ айанныырбытын өйдүүбүн. Ити барытыттан биһиэхэ уол оҕо сайдарбытыгар, эппитин-хааммытын сайыннарарбытыгар үрдээн туһалаатаҕа ини. Уонна моральнай да өттүнэн, волевой да өттүнэн сайдарбытыгар. Оннуттан сайыҥҥы бириэмэҕэ эмиэ ити бэйэбит дэриэбинэбит аттыгар Эргэлээх эҥин диэн алаас баар этэ. Ол онно бэйэбит эмиэ оҥороммут спортивнай дьарыктанар сирдэри снарядтары оҥотторбута уонна дьэ онно сайын эмиэ дьарыктанар этибит. Онто ити лааҕырбытыгар арба лааҕырбытын барытын бэйэбит саҕалаан туппуппут оҕолор. Это Ахмед Андреевич салалтатынан. Ону да билигин да сөҕө саныыбын. Титириктэри уордара-уордара сулуйа-сулуйа онон дьиэ олорон дьиэбитин туппуппут. Онон хаптаһынан туттуппут уонна дьэ сиэрдиэннэн эмиэ туппуппут. Хас да кырыылаах диэни ороммутун, наараларбытын эмиэ барытын бэйэбит оҥостубуппут. Онон ити дьэ уол оҕо аҥардас ол тустуунан эрэ буолбакка үлэҕэ эмиэ сыһыарар этэ. Оттон мин оҕо сылдьан бэйэм эмиэ улааттахпына тренер буолуом диэн саныыр этим, баҕарар этим. Бэйэм тренерим курдук. Ол курдук оттон оскуоланы бүтэрэн баран Хабаровскайдааҕы педагогическай институкка киирбитим. Уонна физкультурнай отделение бүтэрэн Тааттаҕа уонна Аммаҕа үлэлээбитим. Тааттаҕа үлэлии сылдьан үлэлиир кэммэр ити кэнники бириэмэҕэ үчүгдүк туста сылдьыбыт Масаев Григорий диэн оҕону лично дьарыктаан таһаарбытым. Уонна оттон Аммаҕа көһөрбөр үс уолу илдьэ бэйэбин кытта илдьэ Аммаҕа үлэлээбитим. Аммаҕа тиийэн. Аммаҕа улахан тренердэр үтүөлээх Саха сирин үтүөлээх тренерэ Скрябин Михаил Степановиһы кытта үлэлээбитим уонна Цыпандин Роман Романы кытта бииргэ үлэлээбиппит. Ол тоҕуһун сылларга Амма спортшколата үрдээх күүскэ үлэлээбитэ. Ону ити билигин холобура тэҥнии саныыбын. Михаил Степанович үлэтэ уонна бу урукку бэйэм тренерим Ахмед Андреевич үлэлээбит, хайдах үлэлээбиттэрин тэҥнээн көрдөхпүнэ, холобура биһиги Ньурбачаан Эрчим спорт школата оччолорго аҕыс кылаастаахта биһи школабын. Тохсус онус кылаас диэн баар эбитэ буоллар Ньурбачаан дэриэбинэтиттэн бу Эрчим спорт школаттан үрдээх элбэх маастар иитиллэн тахсыбыта тахсыа эбитэ буолуо дии саныыбын. Ону ити ахсыс кылаас кэнниттэн атын школаҕа көһөн дальше бүгүн дьарыктаммакка элбэх оҕо тустуутун тохтотон ити мастерга игин мастер игин кыан буолбакка хаалбыттара. А так ити Амма Амма спортшколатын кытта тэҥнээн көрдөхпүнэ тохсус онус кылаас диэн баар эбитэ буоллар бу биһигиттэн Ньурбачаантан Ахмед Андреевич иитиллээччилэрэ элбэх оҕо маастар уонна өссө дальше ситиһиилээх буолуо этилэр дии саныыбын. Бу тренерим Ахмед Андреевич биһини оҕо эрдэхпиттэн. Бу тустуугунан дьарыгыран, дьарыктаан бу биһи именно бу улаатан бэйэбит олохпутугар Үрдээх көмө буолла дии саныыбын. Эт-хаан өттүнэн хайдан аҥардас олорор буолбакка, оттон бу биһини олохпутугар олорорбутугар элбэх көмө буолла дии саныыбын. Бу именно бу тустунан дьарыгыраммыт. Онон бу эм тренербэр Ахмед Андреевичка махталым улахан. Күндү убаастыыр тренербин Ахмед Андреевич бу үбүлүөйдээх күҥҥүнэн итиитик истиҥник дьиэ кэргэним аатыттан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Кытаанах доруобуйаны, элбэх үөрүүлээх түгэннэри оҕолоруҥ, сиэннэриҥ куруук үөрдэ сырытынна куруук үөрдэ сырыттыннар уонна оттон главное доруобуйаны бары үчүгэйи баҕара хаалабын. Эн иитиллээччиҥ Виктор Андреев. Дьэ, Ахмед Андреевич, эйигин юбилейдаах сылгынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Миник-тэник оҕо сааспар биһигини спортка угуһуйан, дьарыктаан улаатынарбыкка улахан диэн махталбын тиэрдэбин. Биһи дьиэ кэргэн элбэх уол оҕолоох буолан соҕотох герой ийэ улаатыннарар иитэригэр эн көмөҥ биһиэхэ аҕа курдук олох биһи эр киһи быһыынан улаатарбытыгар улаханнык көмөлөһөн турар ол иһин улаханнык махтаныам этэ. Кыра дьон Эрчим диэн кулууп салайан үчүгэй баайдык оҕо сырыттахпытына тэрийэн тустуу сиэксийэтин арыйан Ньурбачааҥҥа алдьархай үчүгэйдик элбэх оҕо дьарыктана сылдьыбыта. Онно мин ахсыс кылаас эҥин диэки быһылаата онно бастакыннан биһи киирбиппит ол этим кулууп туор сиэксийэтигэр дьарыктанан кыһыны быһа үчүгэй дьарыктанан баран сайын кытта лааҕыр оҥостон дьэкэ аһыырыгар бэйэбит билсибитинэн үчүгэй хаптаһын опилка билсибитинэн соһо-соһобут лааҕыр туттубуппут сайын үчүгэй Ол ол биһи туттан хаҕылаабыт лааҕырбытын кэнники эмиэ атын оҕолор халкаан Ыалай мин аҕыс кэнниттэн уже Ньурба үөнэ киирэ барбытым. Ол кэнниттэн Ньурбатына бүтэрэммин Новосибирскайга спортивнай техникумҥа, физкультурнай техникумҥа үөрэнэ киирэн, онно үөрэнэн Армия сылдьыбытым. Ол кэнниттэн армия кэнниттэн бүтэрэн баран кэлэрбэр уже 12 сыллаахха уже кэргэннэнэн Хаҥалас улууһугар олохсуйан хаалан Эрчим кулууба истэр этим хайдах үлэлии турарын оҕо бөҕө республика чемпион бөҕө буолбуттара уонна күүстээх спортивнай кулууп дии саныыбын кэнники санааны ити олох этэргэ дылы Коркин кэнниттэн Ахмед Андреевич курдук дьарыктаабыт тренер мин билбэппин. Кини кини Коркин кэнниттэн кини дьэ үчүгэй үчүгэй улахан поддержка баар буоллар олох этэргэ дылы олимпийцтар да баар буолуо этилэр. Аны ити Оннук олох диэн уларыйа турар. Оттон билигин главное дьэ убайым доруобуйа эрэ буол. Главное доруобуйа баар буолла, барыта баар буолуо. Мин бэйэм бу Хаҥаласка олохсуйбутум түөрт тахха сыл буолла. Үс оҕолоохпун. Бэйэм бу МВД ветеранабын. Манна Хапсаайга туста сылдьыбытым, республика хас да төгүллээх чемпиона буола сылдьыбытым. Ол барыта дьэ ити Эрчим кулуубун дьарыга дьарыга буолан атахпар үчүгэй буолан хапсаайга абсолютнай чемпион 89 сыллаах абсолютнай чемпион буола сылдьыбытым. Ол онно тустарбар дьэ республика бары күүстээхтэн барыларын кыайталаан игин диэн курдук. Билигин да кыратык дьарыктанабын, бэйэм доруобуйабын көрүнэ сылдьабын. Уонна дьэ тугу этиэхпиний, Талкым Андреевич барыгытыгар, дьоҥҥор, эргэҕэр олох доруобуйаны эрэ баҕарабын. Дьоллоох буолун, доруобай буол. Күндээдэлэр күтүөппүт Ахмед Андреевич кэргэнинээн Надежда Петровналыын нэһилиэк бастыҥ ыала ааты ылан уон оҕону төрөтөн, иитэн-харайан, үөрэттэрэн, үлэһит үтүөтэ дьон оҥортоотулар. Ахмед Андреевич төрүөн да инниттэн аҕатын эрэлин толорон, саха омук сэдэхтик истэр аатын сүгэн, аҕатыттан чинчийэр үлэ эстафетатын туппута. Эһэм олоҕо хоһоонугар эппитинии уонна туораахтарынан, сиэн ыччаттарынан өрө ута үтэн таҕыста диэн тылларыгар тылларын бу дьиэ кэргэн баар буолан көлүөнэлэр солбуһалларын Дмитриевтэр дьиэ кэргэттэригэр көрөбүт. Аҕатын уонна эһэтин чинчийэр үлэлэрин билигин салҕыыр ыал улахан кыыһа Айталина Кузьмина наука киэҥ эйгэтигэр таҕыста. Кыыстара Христина Ахметовна саха тылын учуутала, уол Айсен Ахметович историк идэлээх, оттон Эллэй Ахметович аҕатын сэдэх идэтин тренер идэтин ылан утумнаан оҕо спортивнай оскуолатыгар оҕолору көҥүл тустууга эрчийэр. Онон инники призердар, чемпионнар өссө да иитиллэн тахса туруохтара диэн эрэниэҕи баҕарыллар. Айылҕалыын алтыһан, түҥ былыргы сыллартан, күн уотуттан күүс ылан, Эккин-сииҥҥин эрчийэн Бастыҥ бөҕөс чулуу тустуук Кылбар кыайыы кынаттанан Үөрүү өрөгөй аргыстан Кирси айы бастыҥ эн буол Бастыҥ бөҕөс чулуу тустуук Кылбар кыайыы кынаттанан Үөрүү өрөгөй аргыстан Кирси айы бастыҥ эн буол Уол буолан төрөн Удьар хаҥын аттатан Бу көбүөргэ таҕыстын Дойдун чиэһин көмүскүү Бастыҥ бөҕөс, чулуу тустуук, кылбар кыайыы кынаттанан, үөрүү өрөгөй аргыстан, кирси айы бастыҥ эн буол. Быйыл биһиги аҕабыт Дмитриев Ахмед Андреевич 70 сааһын туолар үбүлүөйдээх сылынан итиитик-истиҥник оҕолорун ааттарыттан эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Күндү киһибит ийэбитин кытта уон оҕону барыбытын киһи хара гыммытыгар, үрдүк үөрэхтээбитигэр, төрөөбүт дойдуга тапталы иҥэрбитигэр сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Саха тылыгар, литературатыгар, төрүт култуураҕа, тустууга үөрэппит-уһуйбут үгүс ыччатыҥ олоххо ситиһиилээх, бу эйгэлэргэ дьоһун кылааттарын киллэрэ сылдьар дьон буоллулар. Саха омук историятын, төрдүн-ууһун, тустуу историятын чинчийэр дириҥ хорутуулаах үлэҥ дьон биһирэбилин ылыан ылла. Быйыл биһиги аҕабыт айар үлэннэн дьарыктаммыта биэһэн сыла буолла. Ол бэлиэ даататынан эмиэ эҕэрдэлиибит. Аҕабыт Ньурба улууһун Сүлэ, Ньурбачаан, Күндээдэ нэһилиэктэрин, ону сэргэ Сунтаар улууһун Бордоҥ нэһилиэгин бочуоттаах гражданина буолбута бар дьонугар оҥорбут улахан кылаатын туоһулуур. Күндү киһибитигэр баҕарыа этибит уһун дьоллоох олоҕу, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, айымньылаах үлэни, чугас дьонуҥ тапталыгар угуттанан биһигини өссө да үөрдэ-көтүтэ сылдьаргар. Убаастабыллаах Ахмед Андреевич, эйигин бу олоҕуҥ биир кэрэ-бэлиэ түгэнинэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Бу биэриигэ эн үлэҕин-хамнаскын сыаналаан, эн ииппит, үөрэппит, үлэлэспит дьонноруҥ эйиэхэ махталларын тиэртилэр. Көрдөһүүнү ылынан бу биэриигэ кыттыспыт бар дьоммутугар махтал бастыҥын аныыбыт. Бары доруобай буолуҥ, этэҥҥэ сылдьыҥ, дьоллоох буолуҥ.